Yazi, sihleli la eSN Studios, si New Move of the Holy Spirit. Kukhona into engiworryshayo ukuthi bafowethu niyasibukela and anisubscribe. So angazi ukuthi ke bafowethu nicabanga ukuthi ngabe kudalwa yini or singenza kanjani ukwenzela ukuthi labantu bagcine besubscribeile, ngoba bona ngiyabadinga bona ukuthi basubscribe. As mina bhuti, ngicabanga ukuthi as soon as umuntu abone i-notification or abone ukuthi siyapop up kwi-feed yakhe, alike, asubscribe, ashare ne-video so that sivele kubantu abafollowa that person. Angabe uyasithanda, just do us that favor, press the subscribe button, comment, tell us what more you'd like to see from us. Kodwa nje mangabe nifuna ukuthi sikhule, niyasithanda ngaleyo ndlela, ngoba siyazi ukuthi niyasithanda, please press the subscribe button, nisilandelele futhi futhi. Ya, ukuthi sigcine siwumndeni, sihlezi sikwi-screen sakho. Make sure ukuthi ngempela ngempela uya-subscribe, uya-like, uyashare so that ngaso sonke isikhathi nathi sizohlezi sibuya sinenzela umsebenzi, ngoba siyathanda ngempela ukuthi sibe umndeni owodwa and asikwazi ukuba umndeni ningasubscribe. And amanamba wethu mawafane, ama-viewed numbers wethu mawafane nama subscribe subscription numbers nama number Ama likes. Ama likes. So zonke lezi zinto mazibonakala. Mangabe uyabhekelela, press the subscribe button so our numbers can go up. We can't stay on the same number as we were when we started the channel. Siyanicela, siyazi ukuthi niyasithanda nathi siyanithanda. Ngomoya wesonto. That will means a lot to us. Man. We are the new We are the move new move of the Holy Spirit. Isho, Mbatha. This is the new move of the Holy Spirit.